Juju aro patto turu bekkunore, ecche mui aro nuo video-t ecchong. Mo nangan olode Dharmajit Chakma, mui Arunachalottun. Te jat bhei ma bon lok, mui ecche video-bot ecchonge olode hiju ekka mane financial bepare alap guribatte. Igan monot ragana dorkar je, monot thana dorkar je, mui hono ekko financial advisor noi ba mui ekko hono biret mane professional-o noi. Te just mor ja experience oye, ja mui mane guri ecchong ba mor ja dimag age ba mor thinking age, se onusare mui hodabattani hong. Te mui ecche video-bot ecchong olode mane Magic NFT bepare hiju alap guribatte. Te tumi do hoito social media-t ba YouTube-ot hoito hoikko video dekko bil, mane bottoman Magic NFT bo je emon mane agbari jar. Te muiyo Magic NFT bo gorong. Te mui tomare ajol hoda hobatte saotte olode, te jat bhei ma bon lok, tenga poje har no lage, bekkunor lage. Te se tenga poje mane pebatte ole onek onek mehenot gora pore. Te tumi do bottoman hobor po, jara nahi company-t ejon, nana hitte bairendi jan, tara nije jani paron. Mane tenga poje hamode hondokke je kothin, hodo je mehenot, hodo hard work gora pore. Te siyen do haje bego jana, ar jiun dok kam goron siun do tarare hoyo no pore, karon tara nije khud mane hobor pan duk kam je hondokke duk. Te bej noi, sodo podo hoikko tenga juni invest guri parode oi, te tumi ghor budi daily mane income guri pariba. Te Magic NFT bo olode ek prokar dollar hamadi, mane dollar income gorede mane platform. Te siyot bej noi, tumi 50 dollar ba Bharodo tenga 5000 hoite mane tumi minimum 5000 hoite mane tumi deposit guri ai mane income suru guri pariba. Siyen olode jiune nahi bejottun bej mane gurib ba tarar mane bej tenga huji nei, mane bej tenga loi mane join obar. Tobu mane soba hissu guri no atte juni 5000 loi join oballeyo onek bhalo mone gorong, karon mane eno bade telo da haji ek tenga no ejon, dinno bidire ek tenga no ejon. Te best mane better olode tumi juni hoyek tenga loi ba 5000 tenga loi join onei juni siyot daily regular income padeyo siyen jo astor. Ar juni thaide pokki oi, thaide pokki oi tumi juni 100 dollar loi juni mane join o parode oi sekke tomar mane income bej jari jari bari jebo. Te 5000 o dharone mane 10,000 invest gorle mane ekka income an bej oi. 5000 loi hintu ekka slow process, siyen ekka lare guri income. Tobu tumi juni mane jodio ba 10,000 ba sikko no tanne oi, mane 50 dollar loi, 5000 loi tumi obossoi join goccho. Te ibe olode long term project, mane babile 3-4 maje bon obo sekke noi, nei hole kom se kom 1-2 bojor mane guarantee mane ibe tigi pare. Tenure olode mane total 5 bojor, 5 bojoro moddhe do ami sittur expect no oleyo do kom se kom 1-2 bojor mane expect guri pari. Te one time 5000 dollar, sorry, 5000 tenga juni ami invest guri ar juni regular income pele, te siyeno dokke hi age? Ena obode gorot boi thele do haje hissu income no pai, ek tengayo no pai. Tebe mane one time ek polla tumi juni invest guri parode oi, sekke daily tumi daily daily mane income peba. Te se income-un mane mui jittur bujong bekkunor mane ekkan sujog se income-un duri lobar. Te jat bhei ma bon lok, mui aja gorong mui hi hobar sangor siyen buji paccho, ebong iben ekkan ek prokar opportunity je ghor budi tumi mane dollar-un mobile thadi oi, mobile, computer, laptop thadi oi, tumi ei dollar-un mane duri lobar ekkan sujog. Karon amar mane Chakma harap poristhitir moddhe haje tenga sara do hissu ham noi, te tenga puji lage, te se tenga puji mane huttun grow guribo, te se mane bepareyo mane extra mane side income bepareyo mane bhabana usit, senotte mui tomare iben recommend gorongor. Te tumi bile bana mo hoda loi bile tumi bicche jeinei join or siyen noi, tumi khud nije mane babi seyo ba buji seyo je tumi just mane 5000 tenga invest gurinei, 5000 tenga mane hamot lagainei, mane tumi regular income pele, Te siyen hondoktoman mane ekkan dol opportunity ba sujog amatte. Hojoli ba request tebo je tumi tenga mane sujukko mane duri loba. Te mui bej no honi mo video bo ittur song. Te bekkunore ses hajalle aro pola juju pattu honi mo video bo ses gorongor. Thank you.